San Roque, Panalangin kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin kami. San Pedro Calungsod, Panalangin kami. aligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos ning ligaya, ing pamaitas ng banwa ning Ginoo. Igpami at saka banwa, misang banilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldoy, biyem kaya kami kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antim pam matawad mi karimi kasala kaya kami, maayam kaya paisawul kintokso. Nunay kabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ang Ginoo at sukaya ka. Nuwang kakarisablang babay, apanamaning bungat siyan mi Jesus. Ligaya, Santa Maria, Hindo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampo, king anak ang po, king Espiritu Santo. Anti mo isadyam ligaya, bat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alangang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan, may ligtas mo kaya pining impyerno. Yuli mo sa puligaya banwa sa blang kaladwa, lalo't lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos king ligaya, ing pamanipan ng banal Espiritu. Igpami at sukabanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Yung kakanan mi kingaldo do, ibiyem kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang pangpatawad din kaya kami din salam kaya ka. At di pa matawad mo, karing mi kasala kaya kami. Namo kaya pa isawal kong tukso nung kabos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, may mo king grasya, ing ginon Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamaning bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, yung dunong Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginon Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamaning bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, yung dunong Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginon Diyos at ka,
Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo king grasya, ang ginon Diyos at tsuke ka. Nuang kakarisablang babae, nuan niya panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kayo makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Tungo sa diyaran ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kaya pining impyerno. Yuli mo sa puligaya banwa sa blang kalado, lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin kami. San Jose, Panalangin kami. San Rafael Arcangel, Panalangin kami. San Roque, Panalangin kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin kami. San Pedro Kalungsod, Panalangin kami. aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingka kapata misterios ning ligaya. Impangadalana banwa ning Birhen Maria. Igpami, Bami at yukaban mo misamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mi paminto ano yung loob mo, kaya tisulip ante banwa. ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyem kaya kami kingaldo ngeni. Ang pongi patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Ang tinimpa matawad mi, karimi kasala kaya kami. Mga em kaya paisaul kintoksun kabos mo kami, kisablang maro kamen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka. Nuwang kakarisab lang babae, panamanin bungat yan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kan grasya yung Diyos at kaya ka.
Nuwang kakari sa blang babae, panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, hindi nuwat suke ka. Nuwang kakari sa blang babae, panamanin bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, hindi nuwat suke ka. Nuwang kakari sa blang babae, panamanin bungat yan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pampo, king anak po, king Espiritu Santo. Antimoy sa jam ligaya, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alanganggo, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kaya king apining impyerno. Yuli mo sa puligaya banwa sa blang kaladwa, lalo't lalo na rin mangailangan kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Kalunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligaya, ing korona na banwa ning Birhen Maria, igpami at suka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pamintuan ning lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Yung kakanan mi kingal doldo, ibiyem kaya kami kingal do ngayon. Ang pampatawad din kaya kami di salam kaya ka. Anti pa matawad mo, karing mi kasala kaya kami. Namo kaya pa isaol kong toksyon, nung kabos mo kami, isablang maro kami. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukaking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may muking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may muking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, at noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may muking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, at noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may muking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, at noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may muking grasya, ing genon Diyos at tsukeka, noong kakarisablang babay, noon niya pa naman yung bungat yan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalangin kayo makasalanan, niyan niya po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Di mo sa diyan ligaya, iba't ng kamumulan, niyan ni kapilan man manggamang king alangangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kaya pining impyerno. Yuli mo sa puligaya banwa sa blang kaladwa, lalo't lalo na rin mangailangan kaya kang pakalulo.
Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Kalungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastul, Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna, hindong mapamakalulu, biyem ponyo mo, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikangausan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eba, ikang pangis nawan ming malalam, daralong keng mga tatangis, keni king karinaning luwa, ngam nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na yung pangalako mi ketis sulip, ipakit me kaya kami, Jesus, imbunga ng masampat ni ngatyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birheng Mayumo. Panalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bayang pahintuliran na bang ng penga ang ginutang sa Kristo. Panalangin, Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami, ingablas ning bielang angga. Daptan mo sa apo, kim pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ng kalamnanda at layong nga kamta ng pangakura, king uli na namang Heso Kristo ang ginumi yanasa. King lagyo ning igpa, po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen.
kaduang pulot ana mayaldo ning Flores de Mayo. Ita mong anak ng Maria, pamuklat adali. Aldo, Aldo kang Maria, Gagale ket malsinta, uling yaing kekengindo, malukot kekeng tuto. King dalise King kayampunan mo, mirinang king sikanan at palining kekang lugod, ban parate miyang apag-aralan at apakilabanan, ing kayang lagyo kabaning biyemi. Amen. Amen. Pamamasang iba't king ebanghelyo agpangkang San Juan. Ligaya kaya kaogin. Alya, kaya tanong ka rin. Makatalakad yalele na ning krus ng Yesus si Imana at ing babaeng kapatid ng Imana, Ati Mariang Cleopas, Ati Juan aalagad na. Sinabi na kang ima, babae, o yan ing anak mo. At nga na kingalagad, o yan ing indo mo, at manibat kanita, inampunan ning alagad, king kayang pibale-bale. Itiya ing maya pabalita, ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pamigunam. Pablasang balo ng Jesus king malapit na ang kayang kamatayan. Inya pinabili ni ing malakuha ng hindok king kaluguran at tapat ng alagad ay iwan. Ding tawling amano ng Jesus sa elamo bukod pa nabili noning meto nga pamamate. Nue atin lang mas malala maburing sabyan. Migsalita ay Jesus ang timong talapagligtas ning bayong pamilya ning Diyos. Inaapos na ning pamikasala. Ano no Maria, mirina niyang maulagang katungkulan. Iwan, hingmiging, kakatawa niting bayong pamilya ning Diyos. Karingamanong, o yan, ingindu mo. Penabiling karinganggang hinampon ning Ginoo, ing pamanesi at pamaglingap kang Maria, ang timong indurang espiritual. Dapat tayang luguran ni Maria, ang timonong makananong Jesus, ligurani. Iting burin ng hipayabot ning kayang pamanabilin kaya katamo. Inyan huating dadakurak o lalawi, alang kwenta kang Maria. Kalupa na mo ning gagawan, ngining kasalukuyan, ding mapila naggrupo. Dapot, nung ipaglaban tayo, mahulagaya, ing meging dake ng Maria king biyan ng Kristo, at king kaligtasan tamo. Pag-aralan at pigunaman, at siyang masalesyan timoning gagawan tamo ngining pamag Flores de Mayo. Kaniting paralan, hakwa tayong akilala, apakilala karing aliwa, galangan lalong antemong indura. Mananong kapamilataning kitang halimbawa, king pami parangal at pami katulad ng Maria. Dingaliwang makakilala kaya, balura ing kayang kayapan, at ayagyag talang kilala, at lugod kaya antemong indura. Manahimik tamo, saugli, ban miguna ang pangking mensaheng dindam tamo. Dalit apakibat, alang-alang king pakalulu mo o Ginoo, ilagtas mo kami. Iligtas mo ko. Alang-alang king pakalolo mo o Ginoo, hiligtas mo kami. Kapilan man, emo pa yung tulot, ing mabigo ko, ikabos mo ko, king uli ning kaya kang pakalulo,
pakiramdaman mo ko, at marapal mo kong saupan. Halang-halang king pakalolo mo o Ginoo, hiligtas mo ko. Maging metong kang kutang santungan ko, metong akutang matatag at amagligtas kako. Uling ikaing kakong kuta, ikaing kakong bato, tayran mukot ang tabayanan, alang-alang king lagyo mo. Pauline, halang-halang king pakalolo mo o Ginoo, hiligtas mo kami. Iligtas mo ko, pauli ning lugod mo, tatagan niyo ing kekong sarili, at pasikanan niyo ing lubyo, ikong sablang manalig king Ginoo. Halang-halang king pakalolo mo o Ginoo, hiligtas mo ko. Adwanta mo, king mapamakalulungig pa ing kapatawaran karing kasalanan tamo, ang meging sangkanan ning pamaylasan ng Jesus ang po ni Maria. Sabihan tamo, pakaluluwan mo kami. Ipapakaluluwan mo kami. Pauli ning pamanalig king kaya kaming sariling kagiwan, at eking alang hanggang kaya pa ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ipapakaluluwan mo kami. Pauli na ning pepaigit milaring bagay makatyato, kesa karing bagay makaibiyatula kaya ka, at kaligtasan para king metong ketawan, ipanalangin taking Ginoo. Ipapakaluluwan mo kami. Pauli na ning meging sumbagal kami, king pamakiwangis na kaya ka. Ding tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ipapakaluluwan mo kami. Ngayon itahimig talang ipanyawad kapatawaran, dingaliwata mo pang pamagkulang. Uli ni nga lang ang gamong kabyasnan, balo mo nga ning sablaming kainan, ati kami ngeni, mamaus kaya ka, king bit mong kapansinan, at manalig kami king maragul mong pakalulo, at mamasa king kaya kang kapatawaran, karing kaya kaming kasalanan, at tinatbos ning kaya kang anak. Iti Jesucristo ang ginumi. Amen. Indong banal uliran mi, ingke kang kalinisan, ing puso mi tagulaling, ke kain duming virhen, ing marok halim na daptan, king puso babye subyang. O Maria, hibe mo ing bendisyon mo. O Maria, hibe mo ing bendisyon mo. Kang Jesus ing anak mong mahal, ing sabla babye mingan. May ampon matekesana, kambe ng Jesus Maria. Balang aldo, balang oras, ing puso mi kakablas. O Maria, hibe mo ing bendisyon mo. O Maria,
O Maria, ibigay mo yung bendisyon mo. Panalangin para king bendisyon ng Ginoo. Ang takayanan nakatasanan ng mapamakalulong Diyos at diyan na nakatang kapayapan king kiyakatang pamibiyebye. Amen. Idayo nakatasana king Diyos king ega na ganang kaligaligan at di nanaw sanang sikanan din kiyakatang puso king kayang lugod. Amen. Palablabana sana ing kiyakatang kasalpantayanan at pag-asa at pamanlugod. Ayap yu santa sana imariyang induna. Amen. Manatiliya sana kiyakatamo yung Diyos sa mayupaya, igpa, anak at banal na Espiritu. Amen. Kantaya pa yun. Magnobena tanam po. Indungalang musing kedaralo ban adwan muking Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ning igpampo ning anak ampo ning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwan ay induta mo, makatipon ta arap ning mapagmalang larawana, ban parangalan taya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan ta pa mo ing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling maybe. At bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban mi kakalugod kami kang Kristo. E mo may katapilan king milabas sa panahon. Kelingwan mi iting matas sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, makapamakalulong pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluan mo kami. Mibiyabiyay kaya sana kapilan man ang timong tuneng anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang tagumpelaban king marok, ampon pamanatbus king ketawan,
Damdaman mo sana'y kekeng dalong lawen may ting yatong tilpakan mo. Iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mikekang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesaim duming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo sana'y kekeng dalong lawen may ting yatong tilpakan mo. Iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alang hanggang saw, manibat king krus, i Jesus binyena kake kami, ban maging endumi, ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngini nga duwan ming kekang saw, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at tsuka paketi king yato kaluguran na indu, birian mong dina kaya kaking kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan. Ampong kapanaligan king lugod ning igpa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, maibog na keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga langpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanong anding panalangin miking bagay anong nung makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ing krus anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos king ninumandarake king krus ng Kristo. Alang salang dumakeya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, ningisipan mila ring kekeng pigagap. Emo pabustan ing kalingwan ming ing kailangan dingaliwa. Maragul ing lugod mo karingaliwa. Saupan mo kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapag nasandaring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekengindo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kaluluwa at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig, ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan, amikawani kaya kami, kingig pangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen.
Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang sao, pinilira kang rina ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya. King malusok mong lugod indo. Manano na sana ng sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding may asawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At may kalugod la, antimonong makanano yung lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sanang parati karela ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sa upan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, baluguran dala tigalang ang pon pamintuan, ding karelang pengari, king malugod mo kalingapan, karin milalalong ipabala rin kaya nakan ngeni. Dinan mo keng ang masabal king dapat ming dakilan, bangawan mi ing kekeng daki. Kanita, maging santunganin ing kapayapan ing kaya kaming pibale-bale. Anti mo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandago laldo-aldo ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran na pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan na pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induni nga lang hanggang sao. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling nga lang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induni nga lang hanggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi katnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalo, bantimoy kaya kang anak kay Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pami kaliguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan, ayemi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atolos ming ulaganing pamanyang baking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilataning maralas, apamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan miyanting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ng pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman ibat karing puso, miretang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ng pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning ati namang mapeperwisyo karingaliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pami palaganap king pibandyanan ni ting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban idake milaringaliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yoyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banala espiritu tarianet pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang ponding pari, lalong-lalo na po yung kaya kaming kora paroko, Father Mayo Campo.
Malugodayin do, saupan mo kami. Bani may pagkalubang kaminda kalabokasyones, kimpa magpari at biere religyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban adalaming beluan at lugod kang Kristo, karitang pamakibalo keya. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsubanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang kanita matia kami at yuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi pamatulang kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming miyang na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ngayon itahimik tamo pong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin may ing kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalangang gamong sawok. Gino, Benyeme Maria kaya kami, ban magingin duming, makatalagang sumaup kaya kami, king balang penandit. Ibyemo kaya kami, ingrasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Induning Diyos, Induning Diyos, nano mo'y ngaduan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mahal, ake kang kakaulan, I-Jesus, abandi mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras nasa ing tawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Hesukristo, tunay at tsuking kasantusan-tusan na Eukaristiya. Sa sambanda ka, may tulaya ingigpa, king iya ampon ika may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa, para kaya kami. Laus kesa na lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ay nga lang hanggang igpa, para king kalam ning bi,
lelanganay sablang makapagmulalang bagay ketiking yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan mo sa lese, ban kapamilatan daguling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan mi yaingig pa, ing tinubod na ka kaya kami. Bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugod. Banikabos na kami at hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangas subling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo. Ban maging indo mi ang alanganggang sao. Manano na sana king dakalakalam at inggap mi uli ning kayang pamamilatan. At lalong-lalo na uli ning pamagnabenami. Di na kami lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangaga ng sao, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, may abiyaying dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Banipakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng Kenan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakirandaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing detasanang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit. Akilala ra king makabilang lakaring may pili ayawsan mong nawan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan para king pangkabus ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginon Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye ng bugtong mga anak. Dapat mo ing pamanatbus king katawan, king mitmong kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami bandagul alang likat, ing bunga ng dapat mong pamangabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ng igpampo, ng anak ang po ng Banal Espiritu. Amen. Amen.
Gat panapong po karing sabla, kaniting banalamisa, yabetaya king kakatamong panalangin, kapasalamatan ng balayaning Maya Papastul, Antimurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Tita Sanggalang. Para king special intention, Maria Norin Mendoza, Angelica Official Clark, Lawrence Laksamana, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambeda rin karelang familia. Para king birthday ng Monica Tayag, 83rd birthday, Jezreel Vital, 15th birthday, at Angelina Guevara, 75th birthday. Para king quick recovery ng Loli, Rina, Mel, Kleng, Jap, Mamoy, Miggy, Mary, at Greg. Yabetala naman po rin kaya katamong kapatid, damihan mo na biye, para king death anniversary ng Isaac. Yulino sana king maligaya ng kayarian, din kapatid tamo, Eleanor, Noli Sr., Edwin, Josefina, Eduardo, Juan, Virginia, Manuel, Calixtra, Ligaya, Jaime, Erica, Juanita, Segundina, Javier, ading ganaganang kaladwa, king purgatorio. Miyerkules ng kawalo ng Domingo ng karaniwan na panawon, debosyon, kingindo ng alanganggang saup, at piyesta ng San Felipe Neri in Pari. Antipona para king pamagmula, ing ginuyeng kakong sulu at kaligtasan, ninmo ing kakong pitakutan, king panganib ing ginu, ing hatana ko, ninmo ing pitakutan ko. King lagyo ng ipampo, ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimurin. Kapatid, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal na Eucharistia, king kaya katamong pamagdebosyon, king induning alananggang saup, king luwa na indong birhen, lakwas na kening bulana, ing bulaning Mayo. Yabe taya naman po, king kaya katang panalangin kaniting misa, ing kaladwa ng Jose Tioxon Sr. Batangan pong maging karapat-dapat si siyang talapamo at panyawat talang kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Ikang magkalub king panalangin ding kekang talasuyo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang dinatang bansumuyo, eban pasuyo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang mamablas karing manayang ablas keka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo at kimpangapatawa na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy pa, ing lugod mo kapilanman, e kukupas. Pakiramdaman mo sa ing panigapumi, ilisya mo kami king panganib at ipagkalub ing sablaming pamangailangan. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemwat ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, Diyos daring sabla, at lingusan mo kami, at dinan meng takot keka ing balang bansa. Bustan mong akilala raka, antimonong makananuming akilala king alangaliwang Diyos, subali keka, O Ginoo. Pakit kang panibayong waga, at palto kang bayo mong mula. Tipunan mula ring tribo ng Jacob, ibalik mo na karela, ingke kang pengako, anti mo kanitang minunang aldo. Pakalulo ka Ginoo king balen amamaus king kekang lagyo, king Israel, ape pakamalan mo anti mong pangane. Lunusan mo ne ing syudad mong banal, ing Jerusalem ake kang karinan. Katmuan me ing Sion king dalit ning kekang kapurian,
ating santuaryo mo king kekang kaligayan. Munyekang patutu karing lelangan mo, kanita pang minuna, at tuparan mo nala, retang bage maula king lagyo mo. Ablasanan mo nala ring manayang ablas keka, at papalyarian lang maging matampang paniwalan ding kekang propeta. Pagkalub mo o Gino, ing panalangin ding kekang talasuyo, agpangking bendisyon ay napsen ng aron, king kekang balen. Kanita, akilalara ding sablang tao, king ika ing Gino, ing Diyos ay alanganga. Ing amano ning Gino, Salamat, King Diyos. dalit apakibat, ipakit mo kaya kami o Gino, ing sala ning kekang kalam. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing sala ning kekang kalam. Emo ke paparusan uli ring kasalanan ding ke kaming pipumpunan. Lunos mo ke kami ke kang ipagkalam, ngening alana keng kapanayan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing sala ning kekang kalam. Saupan mo kami, O Diyos, ake kaming talapagligtas. Sagipan mo kami at patawaran pamikasalami, alangalang king lagyo mong marangal. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing sala ning kekang kalam. Bustan mong ing sengsing daring bihag, miras arapan mo, at king kapamilataning maragul mong kayupayan, iligtas mula retang miyatulan kamatayan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing sala ning kekang kalam. Kanita ikami naman akekang balayan at tupang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan paman at puryan alang kapupusan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing sala ning kekang kalam. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Alleluia, Alleluia. Awsan da kong kakaluguran nga naning Gino, uning sablang dimdam ko kang igpako, pepabalo ko kaya kayo. Alleluia. Ing ginumanatili kay kayo. At keka, antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpanggang San Marcos. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon na ita, at ilo king dalan paukyat Jerusalem. Mumunayi Jesus karing alagad na. Ding alagad mitmulang kapikakunwan. At ding taong tutok ikeya, tatakot noman. Misan pa kewani nong Jesus ding labingadwa. Alagad at sinabi na karela, ing mapalyari keya. Lawan nyo nga na karela, paukyat tamo Jerusalem at karin ing anak ning tao miyabyeya karin pamuntok ding saserdote at eskriba. Atulan ding mate at ibyere karing pagano. Deti, panyunure, paglurande, pamatbatande, at patende. Dapot kay bat na ningat lungaldo, subliyang miye. Linapit lang ang Jesus di Santiago at Juan ay anak ng Zebedeo at ngara, Maestro, atin keng buring aduan keka. Naning buriyong aduan kanako, nga nang kinutang karela. Meki batla, nung lukluk na kaking maligayang kayarian mo, ipagkalob mo sa'y makalukluk keng mingat ba, keka? Sinabi ng Jesus karela, kayo balo, ingaduan nyo. Api ba tayo kaya, ing kasakitan, api batan ko? Malyari ko kayang pabinyag, kalupa na ning binyag, apabinyag da, kanako. Malyari kami, ngarang may kibat. Sinabi ng Jesus karela, ing kasakitan na pibatan ko, tuneping pibatan nyo. At mabinyag kayo, king binyag ay kabinyag ko. Dapot, ala kong upayang mamili, nung nino'y bibili, king dane kong wanan, o kaya king kaili. Ding lukluk ka na sasabihan nyo sa sadyano ng Diyos para ka ring pinili ng lukluk.
kareti. Inyang dimdam day tiri nga pulong alagad, mimwala kari Santiago at Juan. Uli nito, pepalapitanong ang Jesus kayat nga na, balwan nyo king ding pagano giginwando ring bibilang dang pamuntok da, at ding mamuntukan ila ring mapapaminto. Kaya kayo, makanyan. Nung ingninuman kaya kayo bisayang maging marangal, maging talasuyo, karingaliwa. At nung ingmetong kaya kayo burinay maging mumuna, maging alipan dering sabla. Uling agyanging anak ning tao, eya dinatang ban pasuyo. Nuneban sumuyo, at idaw na ing biyena, king pangayat bus, ding dakal. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan, napunpin po, may anibersaryo kong kadwa bilang kura paroko na ning kikatamo pong parokya kay ni King Maya papastulan niya, samantalanan ko na po ini para pasalamat karen pong ega-naganang mig-greet kay Facebook account tamo, pati na po kareng aliwang platform sa may mag-greet happy anniversary kanako. Dakal pong dakala salamat. Bibiruan da ko po, dening kayabe-yabe kay ni parokya, among ang lagay kaya dengaliwa, among makanyana mo, nga rane po, akong makibat, alako kay Martis, nga ako. Nukamunta, nga rakako. Pangadira kayo, nga ako makibat ka rin. Pangadira kayo, nga ako sinabi. Tutupin po, I spent a little time of prayer yesterday, pero yung kamatutwanan, pangalas 11:30, overlook ke, at kung schedule ke ni, binyag niya po, minuli ko pa si Bayo, kaya na po, para maminyag niya po. Kabang panenenayan kayong binyag at kay batning binyag, mikluklukan ko po, kaya katamong luklukan ka rin kaya ni Pisamban, at migunam-gunam. Bigla kaya pong ikit, itang luklukan na ita. Arigalo na kako ng kaluguran na pari, Father Lord. Masakit pa nga di tayo po, kumayap na sanang malalagwa. Kapag gumasdan ke, pero nga ako sinabi, san tingaluklukan nga ako, may nga bawas naman ng misa nga ako. Kalagad ko niya nga luluklukan. Lugalal doldoing misa, ngayon ni Miyerkules na mo, ang popang Biyernes, sulim po ang tinga kakita mo, aro, kapiranggot lang mo po, resisimba, aliwa mo ita, nga kumisabi kayong PPC, ang po ken liturgista mo, hanggang elalumwal, dahil kanakong millennials. Dino po rin? Dahil senior, na po, uling ilang mapanyimba, hanggang elalumwal, dahil senior, dahil millennials, etapa mag-daily mass. Ultimo, in Sunday mass tamo, lugal, limaya, ngeni po, lunya mo. Itang metong sangap sanapan niya, palaya pang makaing tao. Itang live, na po itang 8 a.m. O ba't po may nga bawas lang anti kanini? Kasi po, alang makaing sisimba. Aliwa mo ito, ulim pong intindihan talaman ng kikatangkeng media ministry, uling nga po biro-biro mag-broadcast anti kanini. They are spending almost an hour in preparation for the broadcast. Ne po. At kay but even before that, sasadyada na la po dening texts na ning katamong liturgy para po kaniti, anyapin po talagang mabayat, anyapin binawas talang bagyaring misa. Pero nga po pisasabi, nung kapilan may santing kuluklukan, kantano man may bawas ding misa. What are you trying to tell me nga kay nga pong Ginoo? Kay ba't po linto laretang flashback na ning 2 years ago. Wari po kay Facebook, bigla lang lunto reta. Nampungawas ka reta, memory arata. Stuya? Throwback. Ay, ito, memory. Lintoya po yung memory 2 years ago. Ne po. At ikit ko yung panyatang ko, kasaya nga ako timpang musikus, dengay ganaganang organisasyon, dengay ganaganang barangay, dengay ganaganang
involved kay pisamban at tsulangan, mi saraya po yung dalan, magumpisa palengki, ang gana kaya ipisamban ne po. At lawen lang kore kay siping ko, dahil pong kayabi-yabi ako sa kristan take ni, biniru ko lang ako sinabi, niya palami pa kanyang kubulahon nga ako. Iko palang keng siping ko nga ako rin. Anyapin, may pandemya ako nga ako, may krisis ko, kaya ni keng bulahon. Pero, eba pong albeng ko laret ang pictures, nakalarin po kasi biras kitang meto nga picture, sabi ko karela, save ye ni, adwala pala. When I was knelt down, kita pong crucifix tamo, king gulot, ating adwang letrato, itapuing at sukarin. I try to recall, nano mo yung pangadi mo, Ken, nga kay sarili ko. Baloy po yung pangadi ko. Maya papastul, turwanan mo kung pastulan ko la, ang tabayanan mo kung pastulan ko la, ning balayan mo, ketiking good shepherd parish. That was my prayer when I was knelt down in front of the crucifix ne po. Kapin sabi ko sa sarili ko, siguro tuturunan ng Maya Papastul, lukluk, keng luklukan na yan. Lukluk, keng luklukan na yan. Atin pong meto nga kanta, kayo po na nakaupo nga na, subukan nyo namang tumayo at nang matanaw ninyo ang kalagayan ng aming bayan. Something like that. Atin kantangantiyan. At that was my reflection. Abala mo, makayakma naman, kening ebanghelyo tamong ngeni. Sasabihan ng Santiago at Juan, putang miras na kaking kalagayan, Gino. Mo kay sa kakalingwan, oy, metong kaya kami keng wanan, metong kaya kami keng kailingan na. Manyad lang, luklukan. Mali. Anyapin po, sabi ko, siguro para lukluk, ken luklukan na yan. New normal. Even our ministry, kami ngan pong pari, lalo na kay Pampanga, pantunan miyangeni, what is the new normal in the ministry that we have? Ngening, deng tao, stay home langan. That they are developing a domestic church. How will we intrude them? Baka nanutalang luban. One is this, ini pong kekatamong live streaming. Pero metong pong ikit, kuyapin mo rin itang, when you come to their homes as the local church, domestic church, nepo, maximize it. Maglanya ka, yang kita kambarkon, panikwanan mong the presence, itang kekang presensya, aranasan da sana na tigkila nala ni nga pong Ginoo. May mindisyon kang mete, nepo, potang halimbawa, at sulaking kalungkutan, at sulaking pamangulila, ika, how will you give comfort? Karenin tao nga rin yan ting pastul. When they are happy also, pabless lang bali halimbawa, opportunity na naman milug ka kay domestic church da. Pero how will you make a difference now that you have entered their home? Na sanay nga pong Ginoo, yang akit da. Makanya niyang sasabyanan ng Ginoo kaya ng Ebanghelyo you live my life. Biyayan niya yung biyeko. Makasadya kong minum king ko panginuman ko. Makasadya kong pabinyag king binyag takman ko. Ang tinang sasabyan, makasadya kayong magkasakit at magsakripisyo, kalupa na ning kamatayan ko, King Cruz. This is now our experience. Si kami nga pong halos pari, nepo. Marakal ing bibayo, king kaya kaming biye. Even our sabyantanang lifestyle, menaliwa. Pero this is the new normal. O ining kayadwanan ning panahon, o inipuing payong pamamaralan ning pamamastul karing kekatamong balayan. Aliway tang marangyang luklukan ay ta. Nung makananong panamdaman ingapong Ginoo, busal na ning kasakitan, busal na niting pandemyang etabalo. Nung ninong kalaban tamo, masakit ya, pero sana ing presensya ning apong Ginoo king kapamilatan ning balayaning Dios ketiking parokya maramdam at panamdamana ning balang metong kekatamo. At kami po bilang pastul, marakul kami po impluensya at obligasyon kaniting misyon ay ti.
Napangadiyo ko po, tintapang hapatabanwa, biyabiyabi. E ako hatabisa. Apat yung kupang banwang pibatan, balayo galang. Pibatan niya yung paring matabane po. Pero kinubning hapatabanwa ngayon ni sana biyabi tamo that we make the presence of Christ felt by each one of us. Panamdaman na sa aning balang parokyano na ning maya papastol, ing malilingap ya at masiseseya. Amen. Ilapit talang ni ring kekatang kayadwanan king Ginu dapot esa kalupari Santiago at Juan. Adwan tami sauban makasuyo ka ring aliwa at mibyebye king kabanalan. Ngatangan pong manalangin, anak ning tawa dinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring manimuna king Santa Iglesia. Esa milalako king karelang kaisipan king Kristo dinatangya, eban pasuyo nun eban sumuyo, at may dawon king biyena para king pangayat bus ding dakal. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring mumugit king gobyerno, era sa kakalingwan kinging tune karangalan at suking pamanyuyo karing memalen at alayo king ila palawelang antimong Ginu karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring daralan kasakitan at alastas da sa king ingkarelang pamagdusa, malyari lang gawan dalan papunta king tagumpe, antimo ing depatanang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, mipamisan sa aking Diyos ing kaya katang kasalpantayanan, at kapanaligan ngening balutana, ing bayad ning kaya katang pangayat bus, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginu. Anak ning tao, adinatang ban sumuyo, pakiramdaman mo kami. Ngini adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy pamingat sa banwa, binyeming bugtong mong anak, ban mitimawa ke kami, king kaya nga lang kasing ulagang sakripisyo. King kapamilatana, tumibesa ing kasalpantayanan mi keka, itiaduan mi king kapamilatana mo ring Kristong Ginumi. Amen. Pipuri ka ginong Diyos, king meto siklo banulining kaya kang kaya pantinggap miyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao, para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, ginong Diyos, king meto siklo banulining kaya kang kaya pantinggap miyang alakayang pangmikeka,
Ala kay ba't king ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. May puriing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kakatamo ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Ginubalikdan mo sanang mitmong lugoding kay kaming kasuywan, tanggapan mo sa reding kay kaming ayin, adaralami at sopan mo king sumulong king lugod Kristiyano. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kay kayo. At keko ang Yat timurin. nayo ren pusuyo. Makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. King dalise lugod, pagmasusyan ming kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag ming kayang pangasubling mebye, king ganap pakapanadigan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Hulinita, kambering sablang koro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe, king alangtok ng dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banalyeng ginu. Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa at ingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalid jing daratang king lagyuning ginu. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginu, sibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare, tingayin kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, pirasone, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. E Kristo meteo, e Kristo sinubli ang mebye, e Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginu, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka.
at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngan makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ngan ting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato bani ganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metod na kambening kapanayan kim pangasubling mi, lalo na Jose Tioxon Sr., at ding sablang mayango na biye, ame nalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan, pagamwa mo mi pakaluluan mo kami ngan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ingmal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon, layon poryanda kat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, si pangmayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kay kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at tiro ning Ginu. Ipami aatsubanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, biya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa isawol king tukso, nunay ikabos mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king sauk ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo, mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, nagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaos, king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan, ang gaking biye alanaga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale na eme katanggap kin banal na komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apama kinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagay, at pagnasan ko, ing tanggapan da ko, dapat pauli na ningening penandit, era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko, kakaulanda ka bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keko, emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. O mapamakululang mapagmalasakit ay bami, lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakala tao. Adwan mingini kaya kaing balikdan mo kaming meet mong lugod, at iyachat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Ing takot making sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili la, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panawun, pan magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kami alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po rin kayang punan mo, magsakdal kaming magkanlung o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keko king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligayat kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Itamongan, panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuan a Virhen Maria, keka ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong, keka ing Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuan a Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang iba, at tayran mo kami kindaklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. O ginumanan na sanang ing pakayap mong lugod, ikabos na kami king kasalanan at tayra na king dalan painturo keka. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ko, Antimore. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyo ng impampo ng anak,
poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po Maya pagat kakongan.